Биһи дьоммутуттан төһө киһи өлбүтэ, немецтэртэн төһө киһи өлбүтэ. Ону барытын наһаа сүрдүк учуоттаан кини суруйбутун туһунан ол бэйэтэ армейскай блокнотугар таххан турар. Онтуката ити блокнота туох бытан парфюмер сытын көстөн турар. Оннуттан кини бэйэтэ хорсуннук эрэлэспит киһи Петр Иннокентьевич түрдөн биир сыллаахтан түрдөн алта сылга диэри сылдьыбыта. Оннуттан хаамай туоҕа үчүгэй мамина бу муус устар отут күнүгэр Магдебург куоракка дьэмэ туохтан Берлинтэн чуп-чугас 70 километрдаахха тиийэннэр парадтаабыттар. Олору знамя анньыллыбытын кэннэ ол иһин була онно кинилэр дивизияларыгар орден Красной Звезды биэрбиттэр. Онно биһи киһибит бу знаменосец буолан турар. Оччолорго ханаан кэбиһин 101 сыллаах кини 17 сыллаах төрүөх төрөөбүт сыла. Онно ки сүүрбэлээх эрэ киһи турдаҕа дии. Итинник эргиллэн кэлэр. Оннуттан бу кинилэр эмиэ чаастара Итиннэ сылдьан бараннар бу офицердар 25 офицер уонна 25 саллаат Рейхстагы үс устата манаабыттар эбит сөп. Онно поска турбуттар, ону биһи киһибит эмиэ бу турар. Ону бу хаартыска историялаах, бу хаартысканы кэпсиир буоллахха өссө маннык улахан эбит сөп. Ону ити архыыпка бу быйылгы көрдөөн көрбүт да булбатым. Манна кини табаарыһа Синти эмиэ баар ити билигин кинигэ тахпыт диэтэ Петр. Ол бу Петрга именно бииргэ сэриилэспит командиры ыыппыт эбит. Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн. Ол бу хаартыска ол иһин үйэтийэн хаалла биһиэхэ. Манна Тааттаҕа эрэ баар кэллэҕэ дии киниэхэ. Уонна киниэхэ да уһуктуллаа дии. Оннуттан дьэ манна көрдөхпүтүнэ холобура биһи Аҕа дойду сэриитин хайдахтаах курдук сэриилээн ылбыппытый. Онно бу Кыайыы 70 сылыгар Николай Ефимович Попов Бу биллибэт саллааттар уҥуохтарынан баран кэлбитэ. Ол сырыттаҕына бу раскопкалартан оччотооҕу биһи саллааттарбыт туох сирдээх сэбиргэллээх сэриилэспиттэрэй ол кэлэн сытар. Холобура бу аһыыр иһиттэрэ, ложкалара, ити флягалара, ол зубной щеткалара, ити кэнсиэрбэ бааҥката, уонна оттон бу туох пулемет лентатын ППШ киэнэ сытар, уонна ити лентата гильзалаах кэлбитэ сытар. Уонна лимонка гранат, бистэлиэт хаҕа сытар уонна ити гильзалар ол снарядтар киэннэрэ кэлэ сыталлар. Уонна ити ол бастаан киириилэригэр барахаттар штыковой саалаах эригэ киирдэхтэрэ дии, ол штыктара кэлэн сытар, автомат диэн суох буоллаа дии. Ол кэлэн сытар. Оннуттан биир дойдулаахпыт бу Георгий Дмитриевич Никонов сири дойдуну кэрийэ сылдьан ити Сахалиҥҥа экспедициянан пути великих свершениянан бара сылдьыбыттара. Ол бара сылдьыытыгар бу Сахалиҥҥа буолбут били Японияны кытта сэриилэһиигэ биһи дьоммут Оттон манна уоттаах сэриини кыайаннар, тиийэннэр уже уопуттаах дьоннор баара уоҕа үс нэдиэлэнэн Японияны тобуктатаннар балаҕан ыйын икки күнүгэр дуогабары түһэрсэннэр кэллэхтэрэ дии. Онно кинилэр саллааттара маннык таас иһиккэ аһыы олорбуттар санаан кэбиһин. Биһи дьоммут маннык котелогунан аһыыллар, кинилэр маннык таас иһитинэн аһыы олорбуттар. Уонна бу кинилэр пулеметтээхтэр иннинэн гильзаларын көрөн бу бычыкаайык орудиеларын киэнэ биһи дьоннор бу гильзалары этиһыталлар. Алдьархайдаах улахан сэриилэһэн сэрииһиттэр буллаа дии. Уоннаттан Америка Аляска диэн били самолет айанныыта буллаа дии. Америкалар көмөлөрө онтон биһиги уолба иһинэн томпонон кэлэн барар этэ дии. Ол тооромоһо эмиэ бу томпоҕо түспүтүн эмиэ бэлэхтээбиттэрин Георгий Дмитриевич аҕалан манна миэхэ бэлэхтээн турар. Онтуота Нина аактатыгар суруллан турар краеведческай музейга бэлэхтэтэрин диэн ол самолет тооромоһо кэлэн турар. Көрдөххүт эмиэттэн улахан суолтата суох буолара тимир сытар булдаа дии. А так самолет эмиэ кыайыыны уһансыбыт самолет аара баран иһэн алдьаммытын туарым. Уһуох томпоҕо. Уонна буоллаҕына дьэ бу Гаврил Бэстиинэп диэн Бэстиинэптэр бииргэ төрөөбүттэр, түөрт бииргэ төрөөбүттэр сэриигэ барбыттара. Онтон Бу Гаврил Бестинов былаана 40 сыллаахха барбыт эбит аҕа дойду сэриитигэр. Кини военнай школаны бүтэрбит буолан эрдэ ыҥырыллыбыт. Уонна ол баран баран дьэ бу уоттаах сэрии толоонуттан кэлбит суруктар сыталлар. Бу ыстатыйаҕа былаана ахтыллар. Кини оҕото Кыһыл Сулус орден ылбыт. Ол ылбытыгар командира дьонноругар төрөппүттэригэр эҕэрдэ сурук ыытар. Онтугатын былаана бу 60 сылларга байыаннай архивтан булан Федоронке диэн суруйааччы корреспондент булан ол киһи суругун таһаарбыт командир суруйбут ону аҕата булла эппиэт суруйбут бу командирга мин оҕобун үрдүктүк сыаналааҥҥыт оҕобор Кыһыл Сулус орден биэрбиккитигэр мин махтанаммын бу байыаннай заемтан 1003 мөһөөххө хаччынан атыыластым уонна түөрт мөһөөххө лотерея ыллым онтуойбун барытын уу хаччынан ууран биэрдим диэн Ханаан кэбиһин да оччолорго кинилэр 30 сокуобай хамнастара суох. Ону кини оннук хаччыны ууран биэрбит. Булчут, кадровай булчут. Хэп хайыы аҕаттан оҕонньор булчут, ол иһин онно хаччылаах буолан кини барытын 1003 мөһөөххө бу хаччынан атыласпыт заему, ону 4 мөһөөҕү лотерея ылан барытын хаччытынан ууран биэрбит. Хэп уонна дьиэтэ билигин ахтыллан ааспыт Павел Иванович бу киммит сылдьар хэлэпсиэппит биһон Түргэн икки сыллаахха Кыһыл площадьтан сэриигэ барбыт уонна бу докумуоннара кини Аҕа дойду сэриитигэр 43 сыллаах барахан олох инбэлиит, иккис группалаах инбэлиит буолан төннөн кэлэр. Һэп ол кэлэн баран кини ыал буолан икки уол оҕону төрөтөн, уолаттара билигин күн бүгүҥҥэ диэри тыыннаах Тыараһа нэһилиэгэр олороллор. Иннинэн бу Кыайыы 70 сылыгар параадка кыттан баран да дьэ паапабытын үйэтиттиэннэр бу докумуонун барытын оригиналын биэрбиттэр, ону суобаһым оонньоон ыламмын копиялаан бараммын төттөрү биэрбитим. Бу эмиэ Николай Ефимович Попов ити же барыытыгар сылдьыбыт сирдэриттэн биһи биллибэт сыллаахтарбыт уҥуохтарыттан барыта буордара аҕалбыта. Онтуката сытар. Оноттон биһи Федор Матвеевич Охлопкова бары Герой Советского Союза быһыытынан билэрбит. Аха. Оннуттан биир деталынан биһи биллибит бу бу муус устар соторутааҕыта эрэ маршал таһаарбыт передачатыгар иһиттибит. Кини 1945 сыллаахха ньиэмэс былаахтарын тутан били Кремль иннигэр быраҕыыга былаах тутан киирбит. Төһөлөөх абаран-сатаран туппута буолуой, кини бииргэ төрөөбүт быраатынан сэриигэ бараллар уонна быраатынан 41 сулуска киэн бииргэ сылдьаллар уонна бырааты кинини кытта кэккэлэһэ сытан охтубуттар андаҕайан уонна ол андаҕайан баран биир сылы быһа кыайан саҥарбат. Оннук абарар-сатарар уонна олох бискэйэн диэн андаҕайан баран, олох онтон ыла дьэ саллаатын киниэхэ сыһыаран биэрэннэр, кини онуоха диэри төһө ньиэмэ укпутун билбэт эбит. Ол иһин учуоттаммакка хаалбыт. Онтон дьэ билэллэр киниэхэ бурдук эбии иккис киһини сыһыараннар төһө киһини укпутун барытын учуоттаан испиттэр. Онтойдоро историктар үөрэппиттэринэн биир күүс 128 ньиэмэһи өлөрбүтэ диир буоллахпытына, тыһыынчаттан тахха буолла. Ол иһин улахан байыаннай историктар үөрэппиттэринэн ол чахчы олох чуолкайданан мин санаабар кыайа оҕон сыллар таххыга дии саныыбын. Уонна мин ол знамяны Кремль иннигэр бырахпытын аан бастаан иһиттим. Холобура, бу саха киһитэ биһигиттэн олох киэн туттуохтаах бу кыайыы парадыгар кыттан, ол туоҕу туппуттар диэн олох ахсааннаах буолбуттаахтар. 2000 былааҕы быраҕаллар дии ол Кремль иннигэр. Онно биһи киһибит 2000 сыллаах иһигэр тарбахха баттанан ол знамяны бырахпыт олох биһи дьэ олох киэн туттубут буолуохтаах. Оннуттан дьэ хаамай киэн туттар киһибит сахалартан үс Слава орденнаах, Албан аат орденнаах, Аҕа дойду сэриитин кэмигэр олох тыыннаахтыы барытын этилиитинэн бу боротокуоллары байдары барыта кэлэн кэпсэнэн турар. Бу биһи хаамай киэн туттар киһи саха барыта киэн туттуохтаах бу кининэн. Тоҕо диэтэххинэ сэрии кэмигэр ылбыт хобус соҕотох саха. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр. Уонна атыттар була били кэнниттэн кэлэн баран ситэринэллэр. Биэс киһилээхпит дии толору кавалердаах саха иһигэр. Онон биһи киэн туттуохтаахпыт кини чахчы Аҕа дойду сэриитин кэмигэр үс Слава ордены толору ылбыта диэн. Кини хайдах курдук сэриилэспитин, хорсун быһыытын туһунан итиннэ барыта ол картаҕа уруһуйданан турар. Уонна ити бу бэйэтигэр аналлаах маннык туохтаахпыт, бу альбомнаахпыт, онуттан аһан көрүөххэ сөп. Оннуттан бу кинигэлэртэн аахтахха, кини наһаа оҕо эрдэҕиттэн хорсун, оҕо эрдэҕиттэн чобуо, уонна наһаа улахан ыспарсымыан, өссө хоһоон суруйар эбит. Онтукатыттан тыыннаах хаалбатаҕа наһаа хомолтолоох. Онуттан Кэнники баҕар биир эмэ көстөн кэлиэ диэн даҕаны ол хоһоонноруттан биллибэттэр быһыылаах. Онуттан бэйэтэ спортсмен быһыытынан, киһи быһыытынан наһаа хорсун, баара-суоҕа 50 эрэ сааһыгар өлбүт 1971 сыллаахха. Ол иннинэ кини Кыайыы 60 сылын көрсө Дьокуускай куоракка киирэ сылдьыбыт уонна 69 сыллаахха Федор Матвеевич Охлопковтыын иккиэн Забайкальскай байыаннай уокуругунан сэриилэспит сирдэринэн бараннар күүлэйдээн кэлэллэр. Онон дьэ төрөппүт кыыһа манна Астра Дмитриевна баар, онно салгыы дьэ кини кэпсиирэ. Аҕам туһунан. Азалия Дмитриевна кэпсиир. Кэпсиир. Потом буолаанын тугу диэ благодарностара. Бу благодарность хас биирдиитэ тус-туспа. Тус-туспа орта Бу манныгы буоллаҕына кинилэр холобура чаастара улахан операция оҥордохторуна кини Берлинскэй направлениеҕа киириэхтэ. Ол туга буолана маршала Жуков командование Бу маттатер буолана хас биирдии киһи типография. Бу манна хаҥаннык маннык куораттары ылбыппытыгар маннык туохтары бөһүөлэктэри босхолообуппутугар кинилэр чаастарыгар бисэнтэр үөрэммитэ. Халыҥ ону тутан баран куорат илиигин билбиспит. Комсомольский билиэтэ, комсомольский билиэтэ Иначе күрэҕэр тохтуубут. Ол комсомольскай билиэтин кини манна кэлэмрэн сэригиниттэн кэлэмрэн күрбэ биэс сыл үлэлээтэ, күрбэ биэс иһигэр кэлбитэ. Ол кэлэмрэн туох Краеведческий музейга директордыыр атаҕыгар туруорбута. Хотя баарын эппитин курдук Килбиэйэ трофейнай немецкая кардиона, былыргы саха радиота, британ саҥарар хара радиота. Ол онтугу бу музейы тэрийсэн дьоммун, көмөлөөн дьоммун ол ону загашниктартан туох музейыттан, Хадаай музейыттан булан ылбыппыт уонна билигин манна аһа итиннэ баар. Ону булан онно комсомольский билет барбытым кэнники краеведческий музей көһөр дьон хуок буолан диэбит кэлэһитэ хаалбыт эбитэ. Ол комсомольский билетин билиэтэ аҕалан билиэтин туруорбута. Оттон буланы бу билиҥҥи туохтарыгар буоллаҕына ити сүргэ туохха ити ыччаттар оҕолор сиэннэр кытталлара поисковый кытталлара билин интернетте ону ону билэллэр холобура билин наградной листэрин барытын булбакка ким баҕарар наградной листэрин булан ылар сөптөөх сайтка таххан наградной листэр буолана киниэнэ булан ол Туга буллаҕына онно буллаҕына ол наградной лиигигэр кини кини бу бу это бу Фринлейн диэн кини туга командира бу командир кини моторизированный киниэнэ бригада танка танкистар моторизированный бригада этэ. Ол аата буоллаҕынан танкалар кыайан барбатахтарына кинилэр ити собор курдук диэбитэ харгыһын суох оҥороллор. Он бирис танковай корпуска биир бригадирынан танкаларга биһи геройбут Павлов Валентин Васильевич эбит. Ону биһи аҕабыт кэнникки хэри кэнниттэн биирдэ кэлэн билэр эбитэ. Кинилэр туохтарга танкаларга сыһырыллыбыт моторизированный батальон эбит. Оттон батальон танковай салайааччыта буолана Павлов герой. Ону хэри кэнниттэн билбитэ. Вот. Уонна булааны туохха бу школа оҕолоро поисковиктар төрдүн төрт сыллаахха бастакы үһүс слава орденын ыламыран западный булгу туорамаран ылан олорор төрдүн төрт сыллаах хаартыска көстүбүтэ. Бу отделениетын кытта бу оҕолор булбуттара поисковиктар второй школа бу олорор. Так, ону булана ол туора заметкаҕа биир корреспондент сылдьыбыта землягын туһунан суруйа, бу кини отделениета, бу оҕотохору опознаваемый эптэ. Оны эппит хотуттан хоту иһириттэн биир киһи баара диэн эптэ. Вот иннэ диэн кини бэйэтэ казах киһитэ быһыылаах, бэйэтин биир дойдулааҕын суруйа сылдьан, онон буолана бу үрдээх үчүгэй находка диэбиттэр Уонна бастакы халаабата бу кыһыл көмүс буоллай. Бастакы үһүс бэрдэр, иккис, орто үһүс сөптө. Бу төрдүн сыллаахха биринниҥҥэ 60 километр тиийбэккэ Хоенштейҥҥа диэн кыайан үй дьоннорбут кыайан харгыстанан барбатахтарыгар онно кини дзоту үнтүтэктэрэ Эптэ дьэ танкалар кыайан барар буолбуттар. Эптэ вперед барар буолбуттар. Ол уһун кини туга ол хорсун быһыыта статуһугар хобулла сылдьар, ол уһун бу кыһыл көмүс тугун туохтуур. Күрбэ мус ыста күрбэ чыһылытыгар. Ону биир сиэммит буоллаҕынан ити Даня сиэнэ куоракка үөрэнэр ити алтыс класс. Булан ылбыт интернеттэн. Ол кини командира Фринлейн буһуруйар. Фринлейн командира штабка донесение оҥорор. Чүүрбэ чыһылаах хас эрэ чааска буолу донесение ыытар эбит. Күөх харандааска, кыһыл харандааска, этиктаах харандааскалаах, онно даже илиитинэн собственноручно донесение суруйбуттарын булан ылбыта. Ол үрдээх үчүгэй находка, ол булан ыччаттарбыта биһиги Хорук туруордахпытына кинилэр туохтаатахтарына, онон дьарыктаннахтан элбэҕи булар кыахтаахтар. Уонна былаанын ол туохтарын бу картатын була детализированная эмиэ картата көстүбүтэ. Ону биһи музейга биэриэхпит, кимиэхэ былаанан маны музейга тугу хаҥарын буллубут даҕаны биэрэбит, бэйэбит архиппыт баар аха. Онно үчүгэй уонна бэйэтин эмиэ отделениета хайдах-хайдах барбыта диэн. Оттон кини туга буолана улахан далааһыннаахтык барар буолла. Улахан масштабтаах хаартыска. Онтон именно кини отделениета, кини батальона Сылдьыбыт суола ол эмиэ интернеттэн сиэннэр буллулар эбитэ. Сиэннэр буллулар уонна булаҕынан ол булбут материалларынан иҥин бу научно-практическай конференция киинигэр кыттыны ыллылар. Докладынан даҕаны бу маны бэһис класстаахпыт ылан иккис миэстэ республика буолбута. Онтон биирбит буоллаҕына икки икки буоланан куораттааҕылар видеоматериал оҥороннор, видеоматериал оҥороннор эмиэ иккис миэстэ буолбуттара. Онно хардыы буолна оскуолаларын кэннэригэр кыттыбыттара. Ол оҕолор кэннэрэ интэриэстээхтэр билигин интернет үүннэтинэн элбэҕи кинилэр булаллар. Уонна элбэхтик интэриэһиргииллэр. Уонна де аҕабыт бригаабыт туга диэн бу хаартыската. Так. Арисовна үчүгэй баатык Аха бу маннык хаартыската аха бүтэн хаалбыта. Ону булаанын биир баар этэ. Онтон булана хата биһиги биир Захаров Галактион диэн фото кырыстан Улахан баҕайы биһиэхэ метртэн тахалааҕы оҥорторбута. Ол маннык турара, ону ити Арисовна атын үчүгэйдик фотошоп ыытан диэн үчүгэй качестволаахха түһэттэрбитин ол билигин биһи бэйэбит эмиэ инник манна хас биирдиибит эмиэ оҥотторуохпут. Бу манна сааһыгар бу үөрүүлээх диэн 300 чэкэ полный кавалер орденов славы диэн ол аата булунан 25-летию победы кинилэр мустубуттар Москваҕа хэттуон тыллаахха кини хэттуон биир сылга күһүн өлөр ээ өлүөн иннинэ хаамы үөрүүлээх түгэһэрдэ ол сылдьан буоллаҕына анраатах баар Читаҕа түөрт полный кавалер орденов тыыннаах эбит Онтон биирдэһэ Гриша Пешков диэн итиннэ баар Пешкова буоллаҕына тыыннаах бииргэ улуус балааҕын Берлиҥҥэ дылы тиийбит аҕабын өлбүт диэн анаабыт Эйнштейҥҥа хайдах курдук кэпсиибин буоллаҕына ол бу балар буланы бу кыайыы бу 70 сыллаахха үс ситилэр Москва мустубуттар ити бастакы Албан аат орденнаахтар диэн били мустубуттар Ол кэнниттэн, конечно, дьаһал иһин какой-то приравненный героем Советского Союза диэннэр. Онну курдук, ону бу кини хааммыт туга диэн биир олохон суолтата кини туга диэн олоҕор хэригэ сылдьан биир олохон событиета диэн ол украинскай фрону кытта белорусский фронт тэҥҥэ аалтыһарыттахтар диэн. Ону украинский фронт составыгар Танкалар ааһан истэрэ Советская Якутия диэн уруктаах үөрбүт аҕай. Ол туһунан Кондаков журналист, радиожурналист очерка уруйбута даже эттэ. Уола Советская Якутия, уонна хайдах курдук дойдутун, бу дьоннорун эттэ, хахайриин бре ханык буоллаан дии. Хаамы үөрүлээх событиета, уонна бу кэнники событиета бу уонна туордоргору тестогунугу көрсүбүтэ буолар. Кини сэрии сыллааҕы били чиэскэ бочуокка тиксибитэ диэбиккэ дылы. Кэнники ити чиэстэнэ бочуоттанар буоллаҕа дии. Ол он билигин эппиккэ дылы 65 сыллаахха, 69 сыллаахха документальный киинэни ити Красно аха нет Краснодар бутах Красносельский дуу. Онно булаҕына Москва анныгар онно архивтар гостелерадио кинне сохранить буолар эбит. Правда, звука суох буоламаран, онно наһаа үчүгэй райком, бөрөтэ, Молодой Жирков, Елена Софронова, или Сарла биэрбитим, биэрбитим, аха, уонна аха бу итиннэ баар көрөөрүн, аха, уонна буолаҕынан 65 сыллаахы булун Петров на охоте диэн дьон оҕуруссан 5 сыллаахы запрос оҥорон ылбыппын, Ону манна мен биэрбитим, ону булаанын туох Петров на охоте диye край дьабыт, уонна кинини сэрии, аха, конечно, кини биир илиитэ почти үлэлээбэт, ыттарбыт атаҕар эмэ туохтаах буолумуна, азартнай, бултуйга үөдэнигэ уонна организатор райкомҥа Российка уон аҕыс сыл устата үлэлээтэ. Сүрүн ветераны кинини буолар Изабелла Александровна. Улахан туохтарга ону буланын кини туохтуу сылдьан ити туохха ол онтуотун 65 сыллаахха помощник первого секретаря общий отдел была райком России кэлэ балыктааһын, значит, уонна туохтааһын күрэх куобах, тэрийээччи диэн, ыҥырааччы тэрийээччи диэн, күрэхтэһээччи бэйэлэрин кытары эмиэ күрэхтэһэр эбиттэр. Ол түгэнинэн дьэбэстэн били Петров наукатыгар интириэни тугу туохтаатарын хапкааннар били капкааннарын иһин ону көрдөрөр ону көрдөр интэриэһинэ байыты биһиги поисковой билтуох Маны бу Астра Дмитриевна миэхэ аҕалан биэрбитэ уонна олох просто тохсус маайга диэри чыып диэн киниэхэ да кэпсээбэппин диэбитэ. Ол иһин бу киниэхэ да кэпсээбэтэҕим ол иһин бүгүн холбуубун Һэп ону олох кылгастар ол иһин устарбыт ордук буолуо кэнники сюжет быһыытынан көрдөрбүтүлэр. Петров находит 65. Ити звуга буо. А звуга буо, потому что технология оннук звуга атыннык. А ону оны киһи просто итиннэ бэйэтин туһунан иннэ холобура ким эрэ этиитинэн Арисовна холобура мин кэпсиэхпин сөп. Урут манна бултур оҕолору миин үөрэппитэ диэбиттэринэ оту уола анания хаамыылыкын оҕото анарааҥҥыла хаамый кыраларбыт Ол буолан кинини кытта сылдьыбыт утааҕы сааттан тозокун туппут оҕобуннаа диэһэптэ. Бэкэрдэрэттэххэ диэбитим Онно ол балаана кини бу илиитэ атаҕа буоллуннар биһиитинэ субботник диэбитим. Субботнигынан иннэ бу Ася хамый кырабыт диэн равновесие быһыытынан иннэ баҕанаала барчы. Ону манна кэлбиттэ. Аҥаар илиилээххэ коллективный турукку үөрэттэ диэ. Ол бартын наар үлэлиир этэ. Убайбыт 11 сааһыгар буоллаҕынан хотур тута баран барыһыга колхозтаахтар өйөөннөр бырыһыана элбэх диэннэр отчут бригада тэрилбитэ. Дьэ уолбут саастаах оҕолорбутун хайдах ыытан кэбиһэбит билимит. Уон икки ол сиэринэн бырааппыт Ганя Барыһыалапка икки сиэнэ былырыын 11 саастаах уолаттар тракторынан туохтаатылар. Бу балаанын туһунан аха куртуйах атар ытар түөрэр атаак буолана кини туһахтыы чугас баа туһахтыр ити тугун наһаа үчүгэйдик өйдүүбүт ити этэрбэһэй ити куобах хапкаамы куобах ото ол ити ньыманан буолан убайбыт кыргыдаратын нөмү куобахтыр этэ Петр бараннар урок быыгар диэбиккэ хапкааннары чугас да буолар буолар куобах баар буолар этэ. Оны иһин бир атын ханаатыгар туохту булла дии. Оны буолла Петров на охоте диэбиттэргэр ону көрөрүн иһиттэн дальше. Райком араската газета быһылаах этэ. Только оны дядя Коля вечный туохка бика сопор диэбиккэ хаһысыр секретарь, төрдү секретарь диэтилэр. Дьэ бу Иван Иванов Уйбан Федорович журналист, күн хаһыат журналиһа, Бырыһыылаптар. Түөрт бырааттыылар. Гурьев кэнни билин он биирискэ тоҕо. Биир бырааттара Гурьев, биир Кузьмин. Кузьмин баар райкомҥа үлэлии илдьит, алдьархай буруксут уонна бары потомственный буруксуттар. Олохон журналист кини Иванов Иван депте радиожурналист вообще күн хаһыатын кэнэ. Ол кини били туохха кэлэн устары көстөр, тугу устары аабыт туох аҥарда биллибэт, ону ол звугу булар уустук, конечно, эбитэ. Вот, онон былааны туохха эргэ диэбит иннэ көстөр эбитэ. Билин, билин да турар эбитэ. Ол дьиэ диэбиттэринэ, ону була колхозтаахтар уонна дьэ итиннэ киирэн, биһиги онно кыра работын кыра дьылда эбитэ. Ону була исторически, ну, своего рода туох диэбиттэринэ, личный курдук эбитэ. Личный курдук, ону паханаты достояние курдук буолар. Достояние буолар, аха. Ону онон аха бу это бу Уйбан Ваня Иван Федорович. Федор Федор эмиэ дьахай буруксут киһи, Кузьмин буруксут, Гурьев боланы заслуженный геолог отун вообще бес алтатын билеме хуйда диэбитэ. Потомственныйдар. Бу Это Зале, Лилия, Таганя, это мин олоробун олохотторо. Ганя Вот, да. Ийэбит эдэр. Эбэбит бу ийэбит Бүлүү эмээхинэ. Наһаа кадрдар бааллар эбит. Бүөккэ олорор ититера. Ананя улахан. Ити уолаттар кыралар хаалбыт. Үс кыс кэнниттэн төрөөбүттэр. Ону кинини аҕатын үчүгэйдик өйдөөччү. Дьэ бу устаары Дьэ бу устаары радиожурналист эбит. Ону ити бу ити ити звук көстөр көстүбэт эрэ ханна сытара биллибэт. Тугу тугу эппитэ. Только буланы туохтан радио фондаларыттан туох баар. Кыайыы эбиэ ити хүрбэ хүрбэ биэс сылыгар диэбиккэ дылы онно болҕомтолуулуна дии. Нууччалыы сахалыы эппитэ Якутскайга эппитэ. Онно кини сүнньүнэн аты бэйэтин туһунан эппэт. Таатталар тыылга тыыл үлэтин көмөлөспүттэр наар онно өрө тутар. Уонна буолана кини, конечно, бэйэтин бииргэ бииргэ туохтаабыттарын Бэтэрээннэри ону ахтатыаҕын уонна хаамый доҕоро атаһа диэн Федор Матвеевич Охлопко бу бэйэтин бити оҕос кэлбиттэр. Федор Матвеевичтин иккиэн военный столга үлэлээтэ. Билдээн начальнигынан билдэһэ туһунан уонна буолан полевой стрельбаны онно олохтообуттара. Охлопко кинигэтигэр забыла Александровна Охлопко кинигэтигэр онно оҥоһуллубут оҕолор оҥоруйбуттар полевой стрельбаны кинилэр олохтообуттар. Советский режим буолуор дылы баар этэ оройуоҥҥа. Ол биһиги билигин оскуолаҕа НТП-га предлагайдаатахпыт дии туох диэхэ Голиков баарыгар давай ытыыны тохтуохха диэн отоппут үчүгэй баайа быйыл буоллаҕына ол сиэри барыта сиэри Антон Тоҕустааҕын тэрийэни онно булана клуб революционный слава ветераннар бааллар Ботун туохтар икки сэрии бэтэрээнэ гражданскай үлэтин Титов оҕонньор бааллар совсем уникальные. Уопсайынан итиннэ запрос оҥордоххо элбэх тугу булукка хаттылаахтаахтар тустарына ону туохха көрдөтөр. Ой, Елена, она громистик. Иккис киинэтэ баар этэ онно. Онно хаҥа эмиэ хаҥа тоҕо кэтэ Аара буо. Хаҥалара технологияны атын кырыллар этэ. Оҥорон туспа биэрдэр. Ото озвучка үчүгэй баайдык оҥоруохха потому что дьоннорун көрөн билэбит буоллаа дии. Уонна буоллаҕына туохтар бэтэрээннэри эмиэ. Ону озвучка оҥордоххо үчүгэй баай буолуоҕа. Самый главный бу там Таллыбын Это өр баайы буолан барда Главное Кэлинэ. Алтын тоҕустаах Алтын тоҕустаах Ити просто Кыргыттар Саба мураасынаны мүйтер. 65. 69. Чугас биир время Дмитрий Николаевич Павлов рядом олорор, Егор Юрьевич Борисов, Россия председателя. Натуоһап көрдүгүт ити туохтан совхозтан киирэн олорор буола Антоев ким Супсов Находкин олорор молодой да Андрей Андреевич Данилов көстөн аста буолла. Андрей Лукич вот Лукич. Оҕонньор Эдэр Елена Ивановна Молодая. Решетников олорор. Решетников первый Он помощниктаабытын вызован диэн этэ. Ким Жирков. Жирков. Семен Владимирович. Богоняров. Бу ким Решетников Олорор. Егор Семенович Бу уникальная историческая култала, конечно. Бу манна ол кинилэр туохтаахтар. Бу оччотооҕу музей киэнэ турар. Материал. Материаллара. Өстөр быыһыгар. Ол Титов оҕонньор аттыгар олорор. Там Андросов Семен, Никифор Харлампьевич Андросов, Титов, ага. Нина Ивановна Бу Слепцов, Нина, Нина, Нина Ильинична, Ильинична. Бу Титов оҕонньор. Бу Андросов Семен. Барыга. Аран улуу дьыбыта бу время тохтуу дьыбыта буллар. Бу клуб революционной славы. Бу киһини билиэх курдук буола-буола билмээтим. Бу. Ким эрэ этэ Хайалара эбисэ буллар, биле буолар. Оны ол миха Сафонова кэлдэрээрген була билигин коронавирус. Балаа кем пача. Уааны билигин оннук аха. Кини билэрэ буолуо. Тэн билэр дьон ким Поповтан ыытар Николай Ефимович билэр. Ол бэйбэ комком ыйбыта диэхтэ. Бу оҕонньоту бу киһини билэр буолта. Атыттарын билэбит ээ. Бу манна ол кинилэр ол туохтуу клуб революционной славы туохтарын иһин быһа санаан Тиитэ Поланти гражданскай уонна аҕа дойду улуу сэриитин быһыытыгар бэтэрээнэ. Бэтэрээнэ гражданскай сэриигэ кыттыбыта. Хата титуллааҕа итиннэ баар эбит. Вот, онтон бу Сталин кинигэ, Сталин кинигэтин публичность бириэмэтэ барытын уоттарбыттара. Уопсай отделга оруйан үлэлии сылдьан тугунан салаасканан түүн уолун Ананийы кытта онтуотун умаппакка аҕалан дьиэтин кырыһатын үрдүөр Политбюролар иһин кэннэрин эмиэ барта чөй баайар баар. Ону кэнники буолан били уу кэлээдьибитэ диэн кырыһабытыгар диэн хаттар ону спасальга илдиэхпит уолана аҕыйах кинигэ биһиэхэ баар этэ. Кэнники уубутугар баран эмиэ хаалла быһылааҕа этэ. Баар этэ биһи көрөр этибит. Бу ким этэ эн билэҕин? Платонова Шура. Платонова Шура. Бочарука. Бу Бочарука? Коста. Билбэтигит? Олор бу оҕолорго оҕолорго кэпсии олорор Сталины баар Сталины таарыйда. Ити музейга олорор А музейга ну кини как член били клуба совет ветеранов буолар. Онно оҕолорго төлөйүүрүн көрдөрөр күлүк баалаах. Онон онно тохтоотон тилиэнин таарабын. Дигинен боҕуннарын таарыахтаах. За родину за Сталина диэ баран диэбит дьоннор ама илиитэ баран уматай да. Оҕо буоллаҕа. Дьэ ол түүн баран түүн баран мин олохон оҕо буоллаҕым. Быраатым кэнниттэн, убайым кэнниттэн оҕом аны өйдүүбүн. Дьэ бу былыргы райком дьиэтэ ээ. Краеведческий музей буолан дьиэбитэ. Аха бу буоллаҕынан Исаков диэн тутуу киһитэ буолла. Хэптэ. Көрүҥ бу аҕам уопсай отделга сылдьар ол время аппарат кыра буолла. Хэптэ. Администрация дьиэтин тутуу. Администрациятын дьиэтин маһа бу Оччоҕо алта ылла. Изабелла Александровна ити олорор диэн баҕа турар. Алтын уопсай отдел. Икки, э, уопсай дьиэ икки этээстээх. Райком уопсай. Ити буолан туохха бэриллибит. Райком райсовет, э, нет, Чурапчыттан төттөрү кэлбитэ дии. Ол кэлэригэр буола кини, аха, кини барарыгар коммунальныйга барбыта. Онну буолана ол кэлэригэр буоллаҕынан кэнники уже тахсара дии. Онну буолана ол туруорсаннар дьиэ ити туох көҥүллэтэннэр ити ол буола кини контрольнан барбыта. Уонна Ленин соратнига ти Курнатовскай көстөн аста. Курнатовскай. Администрацияне турбута. Да, ити бу мана болуоссат кэллэ. Да, бу ити ити бүтэрээннэр ити оҥотторбут эмиэ бу. Оччолорго киэн Да, бу киэн туттар туохтар билин Гражданский сидитина. Баҕабыт абыйага диэн бүтээхпит той көрөбүт. Вот бу дьэ вот чытаҕа время туох онно эппиккэ да оройуоннартан маннайгынан иһин буолла. Вот кинилэр онно болҕомто Ити кулуппу көстөр диэн театрбыт көстөр. Онтон бу семья көстөр. Бу манна оҕолорун көрдөрөннөр буолар первый класска үөрэнэ дьон бүкү үөрэнэ илик буоллаана дьэ бу уроктарын үөрэттэрин Ол билигин миигин үөрэтээр гыннахтарына ханытабын кадрдарынан фактически материалларынан бу дьэ дьэ манныктаах буолар еще запанкалаах Онон наар ити рубашкатын нейлоновый рубаха баар буолбун маамам үөрэр аай барат миигин наар уйталаах кини бэйэтэ үрдээх ыраас этэ киниэхэ киниэхэ туох кир кыстыбат этэ Тып-тап баҕайы этэ ол ну вот это белая рубашка мама мама буолан материнские славы ити хаан эрэ оонньуу сылдьан иҥин ону уу барыыта үөдэннээбитэ папа бэйэтин кини үчүгэйдик тутаайдыбыт иначе все пропали Наһаа үчүгэй Ага. Сэмэй баҕайы. Бу буоллаҕына Ася турар. Бу ити Сталинград, хата Сталинградтарын аан көрөллөр эбит. Сталинград олоххуннаа диэхэ. Вот. Азалия турар баһылык. Азалия, Азалия. Музейынан иин элбэхтэ сылдьыбыт. Павелы батыспыт. Бу Лида эбэрдиэр туох кэпсиир? Туох кэпсиир? Хаһыат аах Кэтилли курдук Махтанабыт. Көстөн дьэ быйыл олох хаамай сүрүспүтүн бүгүн саҥа кэлбиппит. Просто киниэхэ да быктарыма диэн Конечно, дьоннор память курдук ылыахтара, Бэйэлэрин дьоннорун да көрүөхтэрэ. Оннук дьоннорун да Итиннэ киһи көрөр элбэх. Былыргы Ытык Күөл. Аха.